Re ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga re sa sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga re sa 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 re ga ga ma pa pa da da ni ni sa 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 ni ni da da pa pa ma ga ga re sa sa empai ko sreng khulumka khapani ta hutai buhusong sing tini phai sopaika hai no hai chini dal bidal news entertainment ni bisingtui chini biplog jomatiani nukhungo sing tini phai sopaika bo gola rauno tikiwi tabu theater rauno select manjak kesung tini boy bai thaja thani kok salai nai bo rosap tini wo narba sangkha hayakba bahai bahai ke rosap kha rosap tini wo kuno jing jalok da phaika mo bo sing thethani kok salai nai gola rauno bo tikijak khaireba katabu theater rauni bagai no tamu gano tu sigi tong sagari ang tabok theater rauni bagi to mungsa rosamung ro haja ko rosamung to select khai ro haja ko brok select khai ro rosamung ba tak mane kuno kaisa srengjak ta kaisa gan srengana amo ki bo gano tu mana sigi ka hata srengka o sar bimol deborman rosamung sar bimol tu na ingka nung tabu rosap thini wo nini nukhungo kuno jung jalo omo krinya blena jeng jalok kore kuno nukung jeng jalok kore ta jeng krinya ingka sengkhane ma kayang sini takuk tamsun takuk biplop bo theater rauni bagai kaham ke sigi toni jak tai bo gano bo sigi wi tongkha omo bo seng bini khoktui chikon sa rosamu rosabr nai bono ingka nung to sengkhana ka nung sarigama bo asekono krung ni bo khanau buini khugo khana manita ingke bahaya sarigama la bomtu yamo sarigama khe omo ta classical o sarigama pa hata bahai no srengta sarigama pa bahai no srengta sarigama mane amo bomtu kisa suro bomtu sarigama pa da ni sa sa ni da pa ma ga re sa sarigama pa da ni sa sa ni da pa ma ga re sa sarigama pa da ni sa sa ni da pa ma ga re sa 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 re ga ga ma pa pa da da ni ni sa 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 ni ni da da pa pa ma ga ga re sa sa empai ko sreng amo ki mana ulta pulta kelai agan hamtida makan ulta pulta kaisa no duiba homota kaisen duber hona amo ki mana bomti jagro biseba use khaja o gan ai mana oni no je sargama omo toksing kaisa porasi omo kaisa mana sotora no kalaitena sutrata omo sreng hangke sarigama mai thanai ta sarigama man thanai na omo sarigama mana sigitini wo mana oni ni gan je sarigama kediba amor tap tini khambota tamna rungthang khamrok tana thang harmonium sima tam harmonium sim tamna rungthang na harmonium sima tam gitar bora rungui thangam te gitar ke western gitar ke matai ya gitar ke matai apani gitar to rungo an gitar tongo mane an bara wata tak ang agotla tong bortaman tabo present agotla tong an bara bo gitar tong ta gitar ingka sengkhanai ma yang sin takuk biplop ni khoktui bo black sari garama basekono kurung sarigama parigama tak biplop ni khoktui bo black sarigama bo kurung asekon talented bor rsabi khanar kasini koktumani bisingtui ingka nung theater rauni bagai ne bogano tei serngui tokhamo kisar sabkan ang to bane gan to roja khobrok select khaya kho sar song select khai roya kho gan to hapane ang kai sereng tong khata usar bimol debormani thapang seban nai to hamanno kamun tangsa sini news in bisingte logoron ki khana jamano ramang khapang subano nai to khapang subano nai to kobor bkhano lengthular bai kobor bkhano lengthular bai khokchei konore kokthai sa sayai nung subano roto nung subano roto khapang subano naito ingka nung je sar bimoni gano tabur sak tomani omono sak tomani no o gani kuno kaisa meaning pura buji meaning to busi bo amo bo kaisa borok rokno bo mane belai khene hamza goi naitu goi tongmani jora rokna hainbagi bahage to sakhana sabono rutuk na mane bo tabu a gano to rsamani sabono bo rutuk na mo
Mani na ajar kuno kaisa wan sumar parfai. boni hamjak mon borok rok no naito khana bo kisa Bini hamdan boron no tu khana na. boni Mana asike bini hamdan boron no tu goi bekhanang jai bo abono sapong hotana. Acha angke nung tau sar bimoni kano chus khaimani karon ke bo thei thangmani note isa muitu khainan bai jana ngomai ke bini ganor sam na tam bom tui. moi to khaimani beng kha te ang boni gan no ba hamjak beng khe prasa khata bhai khe Hente katana. Acha angke tabu to sing kebangma lukorok sai nini mungno tui khorchai salai tong laikha bo tamnai tulup tan mane iko o je kham tamnai hai bekhnai rok ngi tongmai chen chota mane lukorok kebangma ke nung kham tam bagai ni bekhnai rok mai ke nari tong tam gi ama ke ang kai sagrata ani bekhnai narok mani karon ke ang kaisa mane wan sokma tongo mane ani o success ang je wan sokma ni bo sam o success ang ke ang ani bekhnai narok na hi wan sokman tongo mane ni na success ko bom tui ing namo mane nung kuno share khai jaman bono khang share khaimali ya bo ani ব্যক্তিগত ta khnai ma ka sini yang takuk biplok ni khop tui je lukorok salai mani bini bekhnai tam ni karon in manari somai hediba mini kaisa somai tangjak tongo bo jinis no jani bo tui somai tangjak saimia am bini kaisa graduation panangli mano am haita kaisa bini somai tongo phiaba o bini a somai tangmani tomono jodi successful ungkhanga ke apro lukorok nuksanai bini bekhanai koroi pura thonta kusungni mano chini hai kusungni mano thonta apro ko lukorok hunai bini bekhanai biang kemai thangka so kolok tomani kento bini success ngi thangka successful ngi thangka pro apro no saiman chanai chini taku biplok ni bekhanai rajak mani hekba koroi ingmani apro no lukorok saiman chanai rsuno jorarman bagai nono belaikhana hambaita hambai ta no hediba inka tabo nini theater abon date rok time rok bufur rok nai theater boni ke 25 tarik naita 24 tarik rehearsal naita 24 tarik rehearsal nai 25 tarik ke no naita songs naita na inka tabo baksa baksa saito maikha mana lukorokta amorok mane uskuti loop hekaba gari loop rang loop rongi baksa hanyo kebangma comment khaibla hediba hamya message khayota nung khe tabo romde a je uskuti no nasigi hekaba rang 2 lakh no nasigi ja wan sokto na khe nini mung tebo kusugo kanani mane uskuti no mojma thumai rang ro mojma thumai hediba mung no kusuk khanan bai jana wan sona tam bom tui angke ne ba uskuti bai rang bono lupungya ta mane ani jate ani bumung mane ka thang kuso ka thang ang success thang ani bumung kuso ka lang ke ang mane facility kwang manai bele ang bai be building jak nai be phono hajak nai tin ang sine jak nai empon ba sang thang mane rang ni ba scooty ni ba kono lopungya mane am hai rang ni ba bai joto hombai ba sa hombai rang ni ba obo scooty ni ba lopung thang bai ma ka ma hai ni ya mane jate an bumung upor thang nai jar mane kusuk sa ka nai ja nam ko rang nai ja thage ba ni ba thang ta ba ni Posis bisio, oni ni mang pri tong thang. Em ba ka Nungke sini takuk biplok bo sai khangar ka bo kuno uskuti ni lubya bo kuno rang ni lubya bo khoroksa mung kusu kana ni bagai omo simingse bo nayo phiaba tipra idol season 2 wo jodi nam kai thanga ka sini tipra haste wo bini mung kaisa kai thanai biplok jomatiya hne bini ka khorsani mung kai thanai nungke singto india idol sogai apano to tipra sini tipra joratile sing mung kai tonai bla hedi bana sini mung to kusuk ngi tonai nge nung tabu sini edc hapang rok je ma hai tipra idol season 2 hai ka ba tipra idol khlai tong to mani edc hapang hai ka sarkar nung tam kok message na musung belai ne ka ham pro no ang belai ne hambai ya pharon musung tipra utar tipra mo idol khairon tipra idol khairon belai ne ang hambai ma ya pharo je ma hai jara mane sirangnai rok ma hai participate khaina musungnai rok bo no mane sebur mane ba gaita belai ka hambai ma ro bro na nge tebo next bc ro tebo ma hai te bisa tu biman thung ha te di mana next bc ro ma hai ke te waisa to bothang hai ni ba gaita nge sung saimangka tini to belai hor bongkha tai chanja bongkha nge sini takuk biplok phaine 25 tarik audition ai theater rauno sung nuk lachenai bobai nge tini ni bagai omsung lachenai sari kaham jotono